Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channel kami guys, Hobi Mukat Channel guys. Jadi di pagi hari ini kami akan mukat lagi guys, masih di spot yang sama, spot burung punai makan mengkirai guys. Jadi bagaimana keseruannya guys? Terus ikuti dan selamat menonton guys. Itu pukatnya guys, tiketnya guys. Makan mengkirai guys. Tidak perlu berlama-lama guys, 2 poin langsung guys. Lanjut. Stop guys.
Oke guys, sampai di sini video mukat kita hari ini guys. Oh bro, mantap. Kita cek hasil kita hari ini guys. Inilah tempat berlindungnya guys, atau berumbunnya guys. Ini hasil kita hari ini, poin kita hari ini guys. Alhamdulillah, poin kita lumayan banyak guys, kurang lebih 30 ekor. Alhamdulillah. Oh ya, ini video kita hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.